20 ҫул каялла Елена Николаева Олимп вӑййисенче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Атланта хулинче мӗн пулса иртнине паян Олимп чемпионки Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш лицейра вӗренекенсемпе пӗрле аса илчӗ. 1996 ҫулхи ултӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Елена Николаева 10 километр утса ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫак кун мӗнле йывӑр та хумхануллӑ пулнине Олимп резервӗн шкулӗнчи ачасем кӑтартса пачӗҫ. Стадион тавра пилӗк хутчен ҫаврӑнса Елена хӑйне мӗнле туйнине тата мӗн ҫинчен шутланине каласа кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Эпӗ шӑпах аса илтӗм, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ Лена ҫак Олимпиадӑра ҫӗнтернӗренпе 20 ҫул иртнине. Вара манӑн пуҫра ҫакӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫак пысӑк уява тепӗр хут аса илмелле мар-ши тесе Андрей Кузнецовпа иксӗмӗр пӗрле ларса канашларӑмӑр та Андрея ҫакӑн пек сӗнӳ парса пӑхрӑм. Айтӑр-ха тепӗр хут аса илетпӗр ҫак Лена пирӗн 10 километр дистанцине мӗнле утса тухнине. Вара Андрейпа иксӗмӗр тӳрех ӗнтӗ эпир Акшик ялне карӑмӑр. Ачасем те Елена Николаевна пекех хӑюллӑ та пултаруллӑ пуласшӑн, Олимп вӑййисенче те ҫӗнтересшӗн. Мухтавлӑ ентешӗмӗр кашнишӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир Олимп медальне 20 ҫул калла мӗнле выляса илнине выляса кӑтартрӑмӑр. Елена мӗнле маттур та хастар пулнине кӑтартрӑмӑр. Эпӗ те ҫавӑн пекех маттур та хастар пуласшӑн, малалла та наградӑсемпе медальсем илесшӗн. Пуҫтарӑннӑ хӑнасене валли шӑпӑрлансем концерт те хатӗрленӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене кашниех лайӑх пӗлет. Паянхи мероприяти питӗ килӗшрӗ. Чӑнахах та эпир Олимпиада вӑййисенче ларнӑ пекех хамӑра туйрӑмӑр. Кашни куракан тепӗр хут Елена Николаевнӑшӑн савӑнчӗ те, хурланчӗ те. Унӑн ӗҫӗпеле, унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе чӑнахах та мухтанма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.